Selam alejkum sarinenge. Šukar alen ki pande ki emisija Hajba Merakoske, organizirimi taro Šnuki Ketering Kotimi. Avdive ka kera tumenge jekh hajba, kova so kerena ine but poznato ine ko amare phure sar kaurma, ama amen kera le nešto pomoderno, to jest mo kardašo Džengize ka kerel tumenge nešto but previše šukar hajba, kova so kere tumen ka šaj te keren tumenge adava hajba. Šukar alen amenge ki akaja emisija. Šukar ašem, mo kardaš, kale sasto so phuvangja amen ko akaja prekrasno emisija, prekrasno studio, Allah te nagradi tut, tire familija. Selam alejkum se mukhenge. Dikh, sasto pale to kardaši so obrazložingja amenge te kera šužo hajbe, te sikava saringe dačenge, te dina amare nasleđo pelenge, hem kolenge korisno. Selam alejkum sarinenge. Kardaš, so ka spremine amenge avdive? Avdive ka spremina selsko meso, kova so tano poznato, purano hajbe, kova so sarine kerena le, ama amen ka kera ko odova način kova so sikljum. Inšallah, inšallah ka sviđinel pe sarinenge. Hem mora te vakera tumenge deka pokraj selsko meso, da bi te iskoristina o namirnice so isi amen, ka kera panda jekh hajba, kova so koristinela pe ko meksičko delo, vikinela pe fajita. Znači, adava koristinela pe o mas, činela pe sa ko rezanke, o zelenčuk žiljan, žiljan tano francusko termini bašo zelenčuk kova činela pe ko rezanke. Pherdo zelenčuk, mešime začina, te šaj te iskoristina o namirnice so isi amen akate, hem čhela pe ki phuv jali tava, ka čhiva ki furna te pekjol, pa ka dikhen celo procedura. Koga ko čistingjem o žilje, ola čhinem o mas ko kocke, preminja le bašo gulaši. Kardaš, znači, na trebela but sitno te čhinel pi purum efte, pošto neli ka pržinel pe, ka kerel pe ma te bilal but. Čhinela pe sredno, šukar sar ko akava način so sikadana amen. Agjaar. Tamam. Znači, na trebela but krupno, a ni pa but sitno. Okej. Znači, sar so dikhaja, sar so kerela amaro kardaši, akal trebela amen da te imitirina le, da bi te ovel amenge šužo hajba. Spremno tano bašo priprema, bašo pečurke, te čhivem pe paš, na trebela but te čhiven pe sami, da ako em celo ko kerebe, na te čorđon. Kardaš, šaj te pomožinav tut te lupinav tuke o morkovi? Bismillah. Znači, akaja emisija tani taro edukativno karakter, hem sekoj jekh manuš sikljola dži kote dživdo te kerel razna receptija, ka sikljova jekh jekhestar, a te na neboli, koj džanela neso recepti sikljovela aver lestar, sar amen akana amaro kardaši so ka sikavela amen akava te kera, Allah te nagradinel le sekole šukaripaja. Akana kere priprema morkov. Normalno, morkov trebela to mašina sami. So čhinela ko koge. Amen akana momentalno kere ki čori. Nane but potrebno te kere le but salno, but thulo. Za te šaj te krčkinel e haver. Otkako završingjem e čhinibaja, znači priprema, sa so priprema, akana počinja te pripremina o selsko meso, znači te šaj kera le. Prvo čhive o mas. Čhiva i purum. Čhiva amen kere ko amaro način, sa taro te čhive amen. Čhivaja o morkov. Čhivaja o pečurke. Čhivaja domateo, znači na čhivaja sa akava, znači but harisa. Kardaš, de ma to fan akar. Znači, koristinela pe fan. Gulaš paprika. Ade potreba te čhive but. Znači, akava khereske tano. Em palo ola dema zejtini, kardaš. Čhivena po zejtini. Ajde sa ka čhiv poviše zejtini, da više mišinina. Kada želimo kao biberi. Kao biberi isto, ajde sa ka čhiv. Vegeta ka čhen harica, pa posle ko samo to kerajbe. Ka probinel pe. Ka probinel pe dali, dali na. Dali falinela nešto ili na. Dodajnela pe, znači, lovorov list, da? Šukar akava listja, dela le vkus, šukar. Aroma dela. Aroma. Ov prema amenge, kardaš. Čhive ko potreba harica ovo, a samo ko samo to kerajbe, ka dikhel pe dali undalo, ili falinela. Em palo, mešinela pe sa akava zajedničko. Znači, te soedininel pe sa o mas e zelenčukoe, izgledinela, mora te vakera, but fino. Isi amen sa o boje, isi amen o mas. Znači, stvarno akava tano jekh šužo hajba, kova so nadinava ma ka svidžinel pe sarinenge, but fino dikhona namirnice, tumare arome mukhena dži kote ov mešinela. A kamoli koga ka počina te podgotvina o hajba, koga ka čhel pe, znači, ka ha amenge amen avdive šužo hajba, pa inšallah tumen da ka han te kerden. Hali ka? Ajde. Šaj ka baš pripremimo. Ajde, bismillah. Kada sar džala akava ki jako, ki tivko, jako. Znači, početok je ovo, harica but pojako, soske te šaj pazine, te počinel. Da, te šaj. E posle smanine, ja, te šaj te perčinel so vakera amen. Mas, o i kurum, morkov, pečurke, za te dobinel peske i gustine. Sar koristinea čhivaja kapak upral, na čhivaja? Kapak čhivaja. Obavezno, znači, preku celo proces kapakoja keraja buti. Te šaj so ka isparinela, adava o minute te iranen pe pala desne. Tamam, but fino način, but fino, prepiše pe. Ka čhivel pe isto ko selsko meso to, znači mora počesto te vrtinel pe, za da ma te astaro. Tamam. Soske si amen so namirnice, kurum, kova, mora harica pani te čhivel pe. But harica pani mora te čhivel pe. Ime 10 dženenge, ko 15. Šaj komodno kena peske pijasa, džera. Znači, akava i 10, 15 dženenge, a normalno i tano 5 dženenge koj bokhale. Harica. Kardaš, akava man peravela me lige, me hari ka pijav čaj, pošto našti adava, akava da na hala pe dživdo. Sa so kerdem dži akana dživdo na hala pe, znači, sa mora te udžara po duj trin sakja te ovel gotovo, pa te probina. Hajr, inšallah. Koj udžarela, koj čeka ke dočeka. Pa amen da ka udžara. Otkako čhivgjem o haber te šungjem, kardaše, neko sa džinama. Palo odola kerea kjofta, da so ka pherava kaškavali, e maslinka, so piperka oli, akana momentalno ka sisonava, znači ma to celo. Normalno sisoni maslinka. Okej, ne, ova kuhao. Piperea, šukar dela vkus, kardaš, ekstra. But šuži kombinacija tani akaja maslinka piperea. Hem sigurno dodajnea panda bukja andre. So dodajnea panda? Dodajnea šuko magnozi, ko kaškavali. Tamam. Hem čhivea bukovi, za te del šukar aroma. Znači, harica te tharel. Te šaj i maslinka, za te šaj vrtinea. Tamam. Te na travion. Koristinela pe o šuko magnozi ko kaškavali. Čhivela pe bukovec. Znači, kjofta pleskonela pe sa so vakergjem. Tamam. Čhivela pe kaškavali. Znači, nane but potrebno te čhivel pe but kaškavali, za da ma te razbio pe kaškavali. Tamam. Čhivela pe normalno maslinka. Jekh štar pandž parč. škarda, šaro qofta. Znači, normalno, kako jum, znači, na trebela but te mukela te ovel šori. Da ko pržibe ili ko pekibe, za da ma te ačhol sar dživdi angla. Otkako završim, kardaš, qofte priprema. Tamam. Akana pripremina amenge bašo selsko meso. So akava so kere? Akana kere momentalno bombice. So kere ko selsko meso, kerde tale ko krugja vrtime. Tamam. Soske ko krugja, za da te šaj pržine. A ova dodajne. Znači, posledno faza so dodajne ko selsko meso tano kocke taro steko, hem o meatballs, saka? Tamam. Pokraj adava so mo kardaš kerela o selsko meso taj bombica, togaš amen akana produžinaja, keraja vaver jekh propratno meni, adava vikina pe fajita, koristinena le ko Meksiko akava hajba, adava i tano pherdo zelenčukoja, mas, čhindo sako rezanke, a inšallah ka sviđinel pe tumenge, me ka pekav le, ka kombinirina hari sa khorano stili, ka kombinirina meksičko stili, te šaj te dobina jekh romano stili. Pa dikhena ma sar ka kera. Znači, mora te ol ko rezanke. Hem akala rezanke čhinde akal, prvo pržinena pe, ka pržina len putere. Znači, akava i bitharo piperi, e akana me mangava harica te dodajna tharo piperi da. O tharo piperi šaj panda ko posane rezanke, soske ov i tano hari potharo, te na ol but, samo kozom te del amen aroma, te ha poviše. Sna but kova šukar, kardaš. Pa nadinaja amen akava te ol šukar. Čhivaja i sir. Znači, seckinaja la sitno. Dali trebela to ki pugari tano, dali trebela to sigurno taro teleško mas akava? Pa na, ne mora to, znači, fadžita šaj kerea pileško da, stekoja, hem ne mora to ki puvjali. So isi amen khere, primer, tepsija nesavi, primer, te kerea poviše, pobari tepsija, te kerea pohari, potikni tepsija. Ne mora to puvjali, amen kerea akana ki puvjali, soske isi amen, hem realno me mangava hari sar to ki puvjali, izgledinela akal. Kardaš, sar džal? Kardaš. Au, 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 au. Mašallah, mašallah, mašallah. Majka da jade, na kerka da ne dade. Ajde, kardaš, te probina. Znači, mora te probina opet, te dikhen dali tano, a? Momentalno šukar, kardaš. Ma, meni ništa, perfektno. Kardaš, selsko meso, mukhela po pani, mukhela sa te začini. Dobro. Mora te pečini po sak, kera pjova, znači namalinela pe po tikno. Soske, za da ma te gusona. Brzo ma te gusona. Ma te, da. Tamam. Akana samo ačkere te kolo o mas, ne, normalno mas tano anhari ko goto, inšallah. Tamam. Soske, ko samo to kera, ko mukhela po hari, o mukhela po sos, mukhela sa o začina sose, em kolo momento o mas da kolo. Em dobinela leske boja gusina, znači na but pajna o to. Tamam. Nekoj isi le kefi, primer, to but po pajna, te macina pe. Normalno. Primer, tu mangea te macine pe. Džane. Ama vegetar čhava. Ka čhav ki pas. Pa farunka džali. Na, vezenka, ne, dži, turšija, loli. Kardaš, sar džal? Tano šukar, kardaš, tano 15, 20 minuti. A, već mašallah. Pozitivni. O mas ko bilo. Super. Tu sar džal, kardaš? Amen akana ka čhiva te pržina o mas. Prvo mas ka pržina, pa o zelenčuk ka čhiva sa zajedno. Sa ko rezanke, kardaš. Sa so čhela pe andre, sa ko rezanke. Kardaš, šaj te pomožina te mešina? Šaj, šaj, kardaš. Kuruma agjaar mora. Oja, sa ko rezanke. A sa to tano recepti. E, akana šaj te dodajna. Znači, o tharo piperi. O bi tharo piperi. I sir ko krajo, pošto i ma te thavdel amenge. Najprvo hari ka mešina akava. Pa za kratko ka dodajna o patlidžani da. Ama dikha save šuže boje isi amen. Sa, zdravo. Sa. Akava te halam bizo maro, ka pije trin čaše štar pani, pošto tharol. A bre, me na pija pani. Ka pije soko čaj, kardaš. Ne, ne, ne. Ali ma ta to čaj ko tharela nešto problem. Pa resaj dži ko akava stepen, znači pržimo fino, dodajna i sir, soske sir te dodajnem but rano i ka thavljol. Hem ko akava dodajna o rozmarin. Mašallah, kardaš. Me mangava kaška kola, džane. Ne, ne. Mora te vakerav, šungi kede sa isi le po kategorija. Agjaar i, kardaš. Znači, fino. Hem akana hari odma dobinela pi aroma. Hem šaj akana odma te čhiva o patlidžani. Dikhen spektar taro boje, but fino. Vino žito, be, kardaš. But fino, previše. Kardaš, ama ko Amerike peraldo. Na smilja te tacine, dok na ova sam. Koga hari o patlidžani da pržisalo, akana dodajna domatno pire. Akate tano o khorano, ko domatno pire. Hem mešinaja. Čikote akana kava panda hari pržinela pe. Domatelo. Znači nešto tečno. Dodajna. Tole podloga. E akana edinstveno so falinela amenge. Kate isi amen živo piperi. A kate akana ka dodajna hari bukovec. Hem sa akava šaj harica te mešina. Hem akana ikalaja katar, čhivaja ko kubjale i sodržina so ine amenge ki tava pržimi prethodno. Keren akava jekh puti hem ka roden tumendar stalno. I fačita više ko akava način dikhljen sar pržinem, sar pherdem, sar kedem. Akana čhivaja te pekjol ki furna andre. Bismillah. E, akana mukhaja te pekjol. Pre te završinel o pekiba, ka dodajna rendimo kaškavali upral. Hem ka mukha panda jekh 2-3 minuti, kozom te topinel pe o kaškavali, i fačita gotovo. Kardaš, meninaja amare thana? Meninaja. Ajde, bujrum. Dovršin. Šaj, kardaš, thara mi boje. Tamam. Kardaš, džikajava be, kardaš. Oh, oh, oh. But fina. Znači, ova bi telo za 5 minuta gotovo, kardaš. Svaki 20 minuta, 5 minuti. Eto, ova bi gotovo, kardaš. Čhivaja. So kere akana? Pržinea o meatballs. Da. Cakjo zejtini. Tamam. Pržino bombice, palo pržino steko. Dobro. Dok habe ovela, pala dodena ko habe bombice, steko. Hem mešinea zajedno. Hem palo dova po želba, nekoj mangela magdonezi ko samo tave, a nekoj mangela ko samo da čhove bi porcija. Ko serviriba? Da, ko serviriba. Tamam. Me mangava ko serviriba posle. Miris. Stvarno, dobinela peske adaja aroma. Akana ka pržino steko, neli? Da. Šaj te mešinava ko? Sa, da. Pržinela prvo bombice, pržinela steko. Tamam, tamam. E pa ova dodaje. Meso gotovo. Me rendinava kačkavali baši fajita. Znači, pregrešna duga. Oja. E šaj te ačhoven ko kadar te šaj, pošto ka ikalava akana. Kada sa detalj jednostavno. Ama bu super. Hem odma čhivaja upral kačkavali. Hem iranaja za kratko pale ando. Šaj te dikhen sar kerola panda. Znači, ka pazinen pošto i tato, i pujali žarma te tato, ma te čharen tumen. Panda hari trebela, hem akava završimi fadžita, tu Kardaš dži kaj na? Gotovo, Kardaš. Ide dobro, nema, Kardaš. Aj. Da. Ke čhivav steka ate. Ajde. Sekoj khajbe, sekoj buti, kova ka kerel la duj džene, tani pošužno. Ko 2 minutija, so čhidem i fadžita andre i furna kačkavale, šaj te ikalen slobodno. Mašallah. Sar vakera, prv mera. Kardaš, brnangjan ma, preska mora te vakera. Dži preska me brnangjan, tama kuma brnangjan. Jednostavno recepti, a šužo. Šaj khere te probinen akava, ka servirina le akava, znači najfino tela o marula ka čhiven, ki sredina o, pa upral šaj te dodajnen harica. Ko akava način magdonozi. But šukar. Eke. Fest, fest. Uživinen ki fadžita. E, Kardaš, o začin? So čhivea ko začin? Čhivea vegeta, šuko magdonozi, bukovec. Akava kjuri isi tu? Akava kjuri džava prvo ko kompiri, ko kere, dobro, mešine. A o začin so kere, o završine o kompiri, tamam, dodajne akava te ongja kerale, ali sa te do aroma šukar, e palo čhivaja susam. Aha, okej. Dodajne kuteri. I dodajne karija. Dela šukar kada bojake, i šukar. Tako ovo zakiri. Znači, akana čhiva te pržina. Tamam, Zekiri. Tamam. Ka pazinen be pohari. Si bi suka. O puteri kola avela, o kari. Dale, ovo. Posle palo da fina ko. Sami. Jednostavno, butija ma but suka. Da, da, da. But fino. Znači, boja dobinda peske. Boja em šukiri ko veska, be, kari. Znači, boja. Džane. Puteri. Akava i but šužo hajba, but bogato hajba, kova so šaj koristinena le, znači, ko but svečena prilike, ko vikiba misafira, kova mangena te voduševinen len, te keren lenge nešto stvarno šukar, te dikhen pe, te osetinen pe deka i tane vredna. Znači, akava hajba ka lel tumendar šaj 3 sakja, 4 vreme, ama ka dokažinela adalea deka inen šukar domakina tumare misafirenge. Stvarno but šužo hajba, keren akava. Kardaš, akava tano šužo hajbe, kare se, znači. Iskreno mora te vakera, znači, amen džane, sar na, sar na, znači, te dela sa. Karte maksimo, beski isi le. Čorta, maslika, miriš šužo, salata, šopso, ola so kergja. Ekstra sa fantazija. Znači, bogato hajba tano, ova tano previše bogato hajba. Ajde probina te dikha sar uli i fadžita. Akava i nešto but šužo. Bismillah. Fenomenalno. Probinen. Tamam. Znači. Te pomožinav tumen te čhivel začina, šaj? Šaj, ajde, to već na sto. Ovi kaleo to kompiri, kardaš, ake imamo začin so vegeta, bukovec. Adava znači čhela pe akana. Da, so magdonozi. Toj da ine hari, ma to but onda o. Em palo ova, kardaš, dodajne o susami. Znači, ko kraj čhela pe o susami. Da, em utkine. Em mešine, znači, sa tano fino, da, but fino. Izgledinela but fino. Ako mangea pokovo to, tamam, pokovo, čhivea ke folija. Akana ka pržina o kjofte, kjofte zekiri. Pa ke kjofte, znači, koga pržina pe ki tava, na sminova pe but te tharel zekiri, zarad ma te tharen pe. Kate utmo i maša, ikni maša, isto me kere. Eke akala. Amen alem dži ko agor tari amari emisija, me kardaše Džingize, akava prekrasno hajba, te oven sasto but so spodelindan le amencar, hem sa amare dikhutnencar so ka oven ki emisija Hajba Merakoske, ko kanali taro Šnuki Catering, ma bistren te keren subscribe, te delinen amaro kanali, hem te na bistra te vakera amare sponzoren bašo avdiveske, adava tano i mesara Mega A, ko centar ki Šutka, znači karši furna, ko gazda o Alija, selami dži leste, Allah te bajrarol leskoro bereketi, taj i furna Oreks, karši o zatvor, ko gazda o Jetmiri, Allah te bajrarol leskoro da bereketi, so dengja amen o maro, hem stalno so dela amen o maro. Kardaš, te ove sasto but so gostindan mange ki akaja prekrasno emisija, znači ine mange zadovolstvo, hem nakhlen but šužo vreme, kerden but šužo hajba, Allah te del tut sekoja hajri, tut hem amare gledačen so ka dikhen amen, Allah te kerel lenge kabuli lengere ibadetija, lengere postija, hem inšallah te živina, te dživdina, hem te mera sar muslimanja sarine, Allah te ovel zadovolno amendar. Kardaš, te ove sasto. Te ove sasto, hvala tumendar so pokaningjen, so dingjan amen čest, hem si hamd da se baš kere amen čest, poštovanje. Allah te nagradi tut hem tere familija. Akava tano delo kova so kergjem zajedničko, na samo me, znači, te ove sasto but so akaja ideja kergja la ki romani populacija, na samo me sar Džengizi, znači, na samo sar poznata kuverja, znači, baši sekaske mukljam prostor. Nadinava deka ka sviđinel pe, ako isi amen greške ili propustija, ma te zameren o gledačija, soske amen da manuša sem kola so grešine. Akava tano delo kova so sarine mangaja te spomnina le ko jekh šukar način, te barjakera lengere iftarska sofre, akava ništo nane garabda, akava tano sa e Allahesko, samo amen mangaja te prenesina le, ali tane, hem, enikane so vakeren amare phena. I te grešinem nešto, amaro nijeti tano hajreske, keren amenge dovaja. Inšallah, Allah i kabuli sa tumare ibadetija, ma te bistra deka akava masek Ramadan tano e muslimaneske taro najšuže masekja, mangava tumenge sekoja hajri. Oven amencar dži ko kraj, keren amenge subscribe amaro kanali, Šnuki Catering, delinen amare emisije te resen dži sarinende, dži ko sekoja kher, hem keren amenge dovaja, sodenge, hem sa e muslimanenge. Esselamu alejkum.